Mantaha bekeng re boele re hoe madume he wena mmuhi ya motle wa lesenyana la rona le mmamoratwa le Lesotho Tribune. Re tsamaya ka hare ho marangrang, re tsamaya ha monate hle mmuhi e motle ka lenaneo la rona le bitswang ka Marithaneng, mme re bolela ka mehla re re ha ema fela ha hlongwa fela mane Motsheo, empa ka ha ka mehla a dula a tshwaretse dikisang mathe a hlile a phophoma makweba. Re o dumedisa tjena he mmuhi e motle e leng Mantaha bekeng, re boetse re kena he hore re ke re o fe dintlha le di etsahala tse ntseng di etsahala naheng ya Lesotho, mme re bone tse ngata haholo wa tseba ha re tswa mafelong a beke tjena e be ile ya eba diboka tse ngata tsa diphatsi tsa dipolotiki mo hangata re leke hore re ke re fumane dipuo ka baetapele ba diphathi tsena tsa dipolotiki. Empa he letsatsing la kajeno re tla hle re qolle ka mona ka Kobotateng haholo he mmuhi e motle, hobane ho etsahetse se bonahalang se sa tlwaeleha sa hore ebe batho bao maphelo a bona a leng tlokotsing moo sebokeng seo se neng se le korokoro, ebe jwale ba fumana ditsianenyana kapa itsinyana kapa yona tjhelete e 400 haeba ke a e nepa motho ka mong, 400 motho ka mong eo bophelo ba hae hona le ba tsheditseng taba ya mofuta o jwalo hore e etsahale, mme bona ba tla itlhalosa hobane kwano diphaposing tsa kgaso re na le moeti mmuhi e motle jwalo ka o sontso o bona. Yena lebitso la hae ke Ntate Sarele Sello, empa ya atletseng e ka sena le hona ho tumelwa haholo ka lebitso le bitswang la Lehlanya. Mme he ke tshepa ke hona hore o tla ke a pele re wela ditabeng a ke a o fe hanyane fela mmuhi e motle hana ha re bua ka motho a bitswang Lehlanya kapa Sarele Sello, na re bua ka mang a tlohang hokae a hokae ha jwale. E re o santsana o le jwalo he mmuhi e motle e tlang ha re tloha hona mono re tla be se re kena ho tsona tseo tsa re utlwe hona ba ile ba ya hore ebe ba ile ba le monahano oo wa hore batho ba ka bonahalang moo sebokeng sa ANC jwale maphelo a bona a batla a hlile a le tlokotsing haholwanyane, ba ke ba kgahlametse ka mokgwa wa tjhelete e 400 leqheku kapa leqhekwana ka leng, kapo motho mang le mang, haholoholo re ile ra bona bana ba sebedisang melangwana ya ho tsamaya mmoho le ba bang ka mefuta ya bona ya bophelo ka ho fapakana. Ntate Lehlanya, ra o dumedisa ntate, go dumedisa re le kwano Lesotho Tribune, re tsamaya ka hara marangrang ntate. Kgotso e le wena ntate. Ntate ka nnete ho sontolokile lebitso la ka ke Sarele Sello, empa ha e ka bora ke teng ka mane ya tlwaelehileng haholo ke Lehlanya. Ene ke lebitso la Lehlanya le timme lebitso la ka la tswalo, hobane ke ha ntso re Sarele ai ba bang ba sa tseba re ke mang eo, empa ha o Lehlanya ka speed fela ba tla ho kgasolla mo ke teng. Ntate, mme ka nnete ha ke le boemo nyatla ona ntate kahle le Basotho mo bang mametseng teng mosita ya lona Makobotata le batho ba terene ya go simokata ntate. Re lakatsa hore ntate ha o so o dumedisitse jwalo o ke o re fe hanyane fela setshwantsho hore na hantle ha e se ba mohlomong o qoqela motho hona ha ho thwe mona re bua ka Lehlanya jwalo ka o tshule hore lena la Sarele jwale batho ha ba le tsebe, ha le a tlwaeleha. Jwale ke re na o ka kgona ho ko fe babui ba rona fela hona nalane ya hao ka bokgutshwanyane fela hona e tsamaya jwang ntate pele re kena ditabeng. Nalane ya ka jwang ya bophelo ko mohlomong ha re bua ka Lehlanya ke re na ho motho ka re bua ka mang, ko re bua ka ha ke ba utlwa ntate hore motho wa o tsebang yena wa o tseba motho wa o tsebang yena wa o tseba le nna ke batla hore tletse jwang ha ke ga ba e hlake hantle ko ha ke bua ka nalane bua ka taba mohlomong ka bophelo ke re ntate o fihlelletse o ba Lehlanya hona o no tloha ho kae le o tswile heno mateng o ntso le mang o le Sarele Sello, empa wa qetella ho hlaha ntate o jalla Lehlanya ke bona o lebile a o etsa jwang ntate ka nnete ke tloha hole haholo ka bophelo
mme bophelo ba ka ke a gola ka re ke bo qadile haholo hona mona Korianeng mona, mme Korianeng mona ne ke se sebini la nna ka fa bana ba ntse ke phela le bona re tsamaya le bona jwalo. Mpa he ka nnete ho fihlella he re ke yana tabeng ena ya dikobo 199 jwale ya dikobo ya dikobo yena jwale nna e se ke setla ena jwale ka ke ihle ke mo setla fela ba le bolone shifts ke mo setla fela yena jwale o ka mokgwa mo mfuta ho so ha ka ba o bitsa ka lebitso ba le lebitso lena wa le hana o tlo fumana hore jwale ke le ya tuma yena mme ha le tuma e mong le mong wa kwata wa thaba ba o bitsa ka lona mme ka bona hore ha ona chance o re ke hle ke amohele lebitso lena la lehlaha yena mme ka nnete batho ba mate ba bona o le wa hlaya ke ga ke hlaya ke phela hantle tse bitso for mba vele le lebitso le jwalo mme ka nnete ke ka mokgoki ke le nteka ka tenda te ka ja hola go re se le mo tse tile haholo yena se le mo tse tile haholo ntate ke se ke phela le lona yena a ke a le wanda o ile ka taba ya dikobo ntate mme ha o shaba taba ya dikobo o shaba taba ya mosebetsi ona o lo tsa o etsa ka maobane se bo ke sa go tata motho o bona ge ya dipakeng mona go bana motho a ka nka hore ha o bua ka batho ba dikobo o bua ka batho ba ba mesebetsi ne sentse e le jwalo fela e leng hore ha ke jwalo go utlwa hore ho a tile taba ka batho ba dikobo mosebetsi wa bona go ho bolaya batho le ntwa le Koriana ke phetho empa jwale ka nne di fi ho jwalo ntate hlile ho jwalo hlile ho sa potso ya bohlokwa ha ka nne di hlile la ga tlwaele ya jwalo ka boss ka re la ga tlwaele ya jwalo e la ba mesebetsi e la ba diteng di tshila mme ha motho ntse ithuta o sheba o fumana ntse o tla ka bophelo wa bona ho noma ntho ena e ile ba teng ha tswa taba tsa dibino na ena o support mang ena ha support mang so ntho ena e ba ka moferefere mme moferefere go tloa ka o ya fase mang o tlo fumana hore motho e mong ke le lehlanya hobane fela ke le lehlanyang ka ha ntse be le ho ntse motho o tlo lehlanya tjena le tjena motho ena o sa lwantsha batho ba bang kapo wanong wa pere go bitseng wanong o sa apare e itseng jwale ka nnete taba eno ya bakela Basotho bodutu nako e telele haholo e telele se ntho ba mpa ka nnete ha ntse re tla motho ntse o tla ntse o gola o sheba fumana hore noma ntho ena ha e hlokahale ho hlokahala ho bitse jwale hona le lentswe lena le reng koma ha e hauwe ka nako e lengwe ha ntho e ile ya tshwaetseha ha o e tlosa mane mo e leng teng mane o e tla kwano ke mosebetsi o moholo hobane ntate Khashi le bamamedi ba hao ba TV mo ho na le batho bana bo thweng ke bo ramenyetla o ka ba fumanang hore batho motho ena o ba tseba hore nna le ntate ga dikonela re bile lo sa utlwane ebe motho o sa hlaha dipakeng mona hobane a tseba hore lehlanya le ga dikonela ha ba utlwane o sa fihla a etsa dikgathatso ho wena e leng hore ntho eno setjhaba sona se tlo bona e le lehlanya kgante lehlanya ha tsebe foko tabeng tsa mofuta o jwalo mme le ka mehla nna ke go le tshireletso ya naha ya Lesotho ditaba tsena ba di shebe hantle ba di kene hantle ka tsela e kgethehileng ha ke o etsetse ntho eno ile hona dikobong motho o tlo apara go betsetla kapo e mong a apare mmale o letlama kapo wa bona a ba tsamaya lo hlasela kae go botho ke batho ba go itseng wa bona kgante motho e le wena o a tseba na target ya ke ntho ile la ka e sala tanyana mane ba 2007 ya bana batho ba apara go tsetla ba fihla ba lwantsha batho mo mme mpa ka nnete taba eno maponesa a e fumana ke batho ba itseng okay e leng hore e hloka batho ba e shebang hantle jwale ke a gola re ntse re le ka hore mohlomong Mosotho a re mametseng a re buileng a tla hlakela ke ditaba o buile hape ka tereng jwale o re ya Kgosi Mokata a go hlakise hona mona hobane jwale batho ba bangata mohlomong ba tseba hona how to terrain
Ho bolela efe? Tanki. Eya nna. Terene tsenana di pedi. Eya nna. Di pedi. Nna ke karolo ya enana ya go simokana. Eya nna. Jwale gona le lo tshwara ke modikwadikwane wa fumana ga banne ha ke tlo etsa mohlala wa hore mona Fangoi mo terene ena ya kgale ke sa tsamayang le yona. Eya nna. Gona ha ba le mathatanyana mo wa fumana ba paqametswe sekontereng. Eya nna. Mme batho ba nana ke rona. Eya nna. Batho ba mahlekeng ke no ba se rona. Wa e bona. Eya nna. Ho hang nna ke tsamaya le ena ke tsamaya le yona ya mokana. Eya nna. Eya nna. Okay. Jwale ba be le hlalwane dipakeng tseno no. Mme jwale bothata bo teng ke ba hore le ba ka nqela ha ba kgone hore ba hlalose hore gona re terene e so ka boso ba itholela. Mme be ka nako ngwe ba sotho be teng le ba nahana hore ke rona la re ntse re etsa dintho ka nako ngwe ba re ke bona e se bona. Eya nna. O hlakile nna. Ntate ha re kene tabeng he jwale hobane ya kgola ke lekgetlo la bobedi jwale ka tatellano le bonahala ka bongata bo boholo le batho ba terene eno song le hlalositse ntate. Le bonahala ka bongata haholo sebokeng sa Kobotata. Re hle re bontshe hore re ile ka bona hore ba ile ba le etela ba Kobotata ba ya ho lona hala ke ho kae mo ke Matlatsane. Ke Matlatsane. Eya nna. Eya nna ke moetapele wa Kobotata. Eya nna. O la re atela mona o tena re atela mona ka lebaka la hore ke re moetapele wa Phomolo ngwana ke la le ntate Motswalle Thomas Tabane. Ke motho a nna ntse ya ka kwana. Okay nna. Mme e la ba bohlale ha ke sia ba ke re noma batho bana ba ka mona ba sa Basotho ba ka kwana ba sa kgoneng go tla hae mona ba tlang hae mona ka nako le ka nako jwale ka lebaka la hore ntho ena ya COVID ena e la fitla raya batho madinghampa haholo ka mokgwa wa hore ba nke maeto ya ba ka nnete ke a dula fatshe le bana ba hae so re kilesa noma moetapele ha tle ka kwana mme ka nnete moetapele o kgonne ho a tsamaya a e ka kwana. Eya ntate. Mme ka nnete ha ya ba mosebetsi o bonolo. Eya nna. Hobaneng ka nnete ntate Khashi mosebetsi ono ke kgola hore ke maetleng a bona Eya nna. hore Basotho ba nyolohe ba e ka kwana. Mpa ka la ba jara ka transport ka nnete ya modimo ntate. Le tlosa batho Lesotho mona. Tlosa batho Lesotho mona ba ka kwana mme ka nnete moetapele o la re sale le motho. O ka ra o bona ntwa mofuta wa kore ka nnete tjhe motho wa tjhentjha bophelo. Eya nna. Ha ke tsebe ha ntse re ya pele bona ebe a ka tjhentjha system. Mpa ka tsela ke mmonang ka yona. Le ba tlisitse Lesotho mo ka nnete ya modimo. Le batho ba dikolo tlosa batho Lesotho mo le ba jara ka transport hantle mafuteng ga e kopanya le mahalo suku mateditse masego mona ga e kopanya go mabo jwalo. Ba nyolo dikgakanyo ha o so le lona di na le atleha ho hakanya hona bonyane le ka nahana ho le ditshenyehelo di le tse kae ha tjhelete. Wa tseba ka nako ngwe motho o tla ga motho yona o qhoma boko o ya mano ha half ya milione go bolala nnete o ga wa o batla sprinter o batla bese o batla eng o etsang mane re rekile dikgomo tse 10 dikgomo 10 di dinku re hirile ntho tsena tse ke ntho e ya diphologolo ga patla dipini tsena tsa ka kwana tsena tse tjofo tsena tse hlaeletseng tsena tsa ka kwana turang too much ga di beya mo le ba patla Makobotata a bona ba tantsha le bona e le mosebetsi o lo ka ditshenyehelo le le mahetleng hampe haholo jwale rona ha re etsa tjena hoba re shebile eng kapa nna ke shebile ke hole le tsona tseno ke nnete batho ba bane ba nana go le hlanya motho o mo ka parlamenting kapa ke right mona ba ke teng mona ke tsofo na le batho ba mesebetsi eno nna ke na le ya fela go le ke le motho ka ba ke rata Kobotata ka tsetsa ka pelo ka jwale ke le ka tsela ohle le bana ba eso re bone hore one ba ha o ka mogala go tshwana go khutluwa kwana le ke tao senyela ka ya ba re le bona le se le teng hlotse ya pya mtshwara le ke thole matshwafo ya ntate ga ke na hlotse re kene hlotse mano ba neng ke go lana ntwe tsa marangang
jwale ka hana tjena mona batho ba mpona live ka nako ba ba mataka ya se nnete jwale ho la ba ha tuma ka hore bene ba le makatsane ka bonne ba le kae ka se nnete ka re no wa tseba nna bole ke kgona hore ke etse ntho phatlalatsa ka ikagela ma ha ke tloa mona ka ikagela onda ha re dirisa hona mo go ntate ho bane ke sona sepheo se solo sa mantlha sa hore go kwana le ne le la ga jwang re bone batho ba ntse ba fuwa tšhelete mo ntate ka kgona se tla tlhatsa le gona e ne hlile le bokae ba la re sho fela re ne go utlwa ka okay ke 400 motho ka mo a go hlo re tlola ke le yona gona le ne le la e qala jwang la e qala jwang o fitlela e fitlela mona bothata hona le motho o tweng ke mo dihale mo go feta wa mo tseba motho na ke Mosotho anda ke kokile yena gore ke motho wa go feta ke na motho kokile le yena ke re mona tseba la ke wa tla ke re shema ke bona ka banthe bana ka banthe ebe ba bo nkgono le bontate moholo bonyane re ka ba fa 200 right nna a ke fitla mana ke re nna ntse ke tseba gona re tlo sebetsa wa anda ha ke fitla mane ha ke etsa moetapele tlhopha so go motho yana ba o hanga mamedi for gore ya ba sa ga go jole ke Mr Finance ya ke re ya ba sa ntsa ka kgetsi ha ntsa ka kgetsi se ba mo deolo fela ke kwa 400 le ke bona ka one ma ke bona be se ba line fair ka re ke a motiba ke la buka ga go ga se re ka di ka di jwale tšhelete e mono ke 60,000 ditsu ke mo go bane neng ke bone ka mapo go ntse 20 ya pele a fela antsa ba fa ya ba 20 ya a fela ena a goma motho a botela ka khona a tla le yo 60,000 a tla le 20 ya boraro a matšhabana ka nnete mpa ha re ba kopa ha ba le jwalo ka nnete mme la nna ka hlalosa ya go tsa le mmusho o ile ngwa kopa batho mme ka nnete ana ke na ke ntse ke ba kopa na ba yo e ska ba ga utlwa le o sona le hobane kana go ngwa ke go la tseba batho ka tloa ba reella dintho o kgethu o intsi hobane motho yo mona a bile a re dintse hantle wa o ya litse ka mabato ba ne ka nna baka bothata mpa nngwe ka ga makekwana ka o fela go ba ne ba le teng se bokeng ne ba le teng mpa ka nnete ne ba ba ngata go bo nkgono le bontate moholo mpa neng ha ke tjeka ke nna le bona ke la ke sa bole na go kae fela se ka ba lebella go se bokeng se se le setso motla ba jwa fela a tsinda ke a malegile tšhelete tsela tse di bala di telele haholo o ne hopole gore re itse re o itlhalositse gore ga batho ba dikobo anda mme batho bana ba dikobo bana go tlwaeleke ka taba ya gore ga batho ba ditotoma wa bona ha ona thaba ke tsela eo batho ba tlwaeleng ka yona mme gona mo jwale ke mona mo etlebe batho ba tshaba gore ba ka ba atamela batho ba jwa ga batho ba hlakileng haholo ga batho ba hlakileng haholo ga batho ba dintho tseno tsa rona ka nako eno ka madikgwano a bona ano ka nako eno e re seng ga ona hana ke la go mpo ya ona go kopanya le a tena ka nako eno a ona madikgwano a se tsa mpa ha ke se ke tswile ke la ona ke tswa pela ona ke a laole anda ha teng wa tswe sa o le tata o le bi ha ke hana ka nna jwale bontate le bomme bana ke phelang le bona a go ba kwa bona ke lo ke fi ke go tlamme go di fa se le batho jwale le supisana ka ditabo ha re tsweng le mo le bona ba tla ka maano a bona ba re ha re tsweng le mo o tle go bontshana ndate khashi se ka ka ba ke re ke mo etapele e be ke re jwale ke hatikela tokelo tsa batho ba ba tlo hlompa batho ba tsela o mamela maikutlo a bona o hlompe maikutlo a bona le wena ba tsebo hlompa maikutlo a ke na le ntate kwa teng mono jwale a se motho ngwana ratang o komela ho
pele ka motho a se motho wa makoko ke motho a tla bantsa a iketsa taba tsa hae fela o tla itshela fela ntate ke ne ke kopa hore re ketle re kene tabeng ya rona jwale tse tsohle ha e le mo di etsala ka ditjhelete tse kale mohlomong o utlwisa ha re bua ka batho ba dikobo re bua ka batho ba bang ba ntse ba itshokola hobane Lesotho mona mohlomong re tseba ha o thwe motho o diketimeng o a rahlathe kwana ha ona le mo a dulang ha ona le mo a etsang eng hlomme tente hlomme sedi bosibu o ikela kwana mesebetsing ya hae kapa hona motshehare ho tloha moo ntho ba lla moo fela moo ntate bokgoni ba ntho tse kale tse hlolang batho ba bangata kale ba tjhelete ha ditse kale le kgona o ikopana ke ikopane jwale ka ha re le four ka mona ile o ntate ba bararo le mmino re ka dula fatshe mona ka tatswa ka taba ha ke etse mohlala fela hona mona mo ke di ngwana teng ha ya ba ntho e bobebe ho mang le mang a re bona ke gana ke re bona ke le fatshe ke la ba dikelello tse di tlang fatshe tse fitlang di kopana hore Mosotho a bone lehlanya live o la dula fatshe go di tjena na jwale go dula fatshe le batho le ntse ntho e jwalo jwale ke tla potsong ena ha hore ho thwe hlahle ditotoma ha o sa tsebe ntho ha o etsebe mme e siele ba etse ba nako ya hao ha e fihla o tla bona hore a ntho a neng ntse o thulo ha o jwalo re dula mo e tla reng ha le wena o fihla o tla re hai ke utlwa ntse o tlo ditumeng fela batho bana mona mo ba dulang teng moo mpa ha ntse ke phela o phela o tla nyilo o tla ka TV na mane o tla bona hore hai o no ntse o tlo hlatheng jwale mona ke bona ke le ka hara makgowa ke le quarters e le more e fapane le ne hlolang ntse o lela hore ke batho ba itulela hlatheng mosebetsi o mong le o mong o sebetsang ka ona wa tseba ha o tloha mona wa tsamaya mosebetsi bona ke ho kae wa kgutla o tla lapeng okay ba mohlomong o ka o hlalosa mohlomong fela mmu ya o kusitse gona o buang go tsamaya jwang ha eba o le tshekine se ke gona o gore ke mosebetsi wa batho ba bangata ba sa o tsebe mohlomong ha o so beya mo difela le ha go etsetse mohlala hana ke rana ba itshukudi ke bana ka moo ba ithekisa diapole ba etsa eng ke batho ba phela re tlwaetse re ke ba itshukudi mme le gona ho jwalo fela o jwalo fela le gona ka itshukulela o tla bona hore mong ke a ro eme mane o etsang o tswere body ha ya masale o ya kwana le kwana o khosa meleng tate hore reka jwale tjhelete ya ke rata ke la mokotla teng ka ke mokotla hona le nako e ke re nyena na jwale ke ya mokotla ye re tlo thusa Basotho ka yona ntse ke itshukulela mono e mongwe o tla ba kganna koloi ya a lo nkela mamang a etsang o tshwantsa ka tsela e jwale a ke re tjhe moruo wa fapana le Lesotho mona lo fumana ka nako ngwe nthwena Lesotho mona ha o etsana fumana ka tlo ya bisa 20 rand jwale nna kwana nthwena le ya bisa 20 rand okay nna ke gola ntho engwe hape boemong bona ba ha ABC ne le etetse ka matlatsane motho no ka utlwisa hore haeba ke mosebetsi wa boemo bo ka lo bitsitseng dibini tse tso se mo di hlalositse e boetse ile se bogahadi se seholo seo mohlomong motho na ka nahana hore batho ba ka tshabang ho kopana le batho ba latela hona mohlomong le sebetsa mosebetsi wa mofuta wa eng jwale mohlomong mapolesa ke ana tata re bona le kgona jwale lona hore le kgone ho be mahlong a batho le bene le khokhelele mosebetsi wa lona ba jwale mohlomong re bone ka South Africa ka kana ka tabeng ya mosebetsi o jwale batho ba le lekiswa o etswa jwang neng re sa tswa bona ha o finyana hona matlatsane mono ho thwe ba bang ba hlokana ka palo tse telele ho mmuso bile ba kena dipakeng ke ntho tse etsahalang se di bona ko rona a ke le polesa a se di thwe ha wa di fake ko rona ho ga ya ho wena mo tshutshumetso wa a ye ho wena mo ke mabaka a feng e le go wena mo mmeng go ga itse ba a tle go wena ke ba tla go wena go sena la jwale re phela le mapolesa ke tolo ya bona ke batho jole ka nna mpa bana le mosebetsi wa bona e ba o etsang so ba tla go nna ha nna go le go bonala tumelwana ka le ba tla go bona mpa ha re etsa ditaba tsa bona ka hlompho re etsa mosebetsi wa bona ka hlompho ha bana le stress ka sa boemo bofe ka bofe mme ke ntho ena o tla bona hore
le ha re etsang ke le ka moetapele security le ka mona ne sabe ka gogo e se mo hona kwa South Africa ile amuso maponesa a South Africa hona kwa ne sabe le re batlileng jwale re batletse moetapele o sa ka to go ga mo ka ta ka yile gona ona katwa mo botse haibo mo botse ona katwa hantle go setse mo phela rona re shebile ga ba hlomphei ba tla go bala mo go tloa ba fitlile le ha ba tsama ke ntse ba na le batho ba ba katang ke pheto le bona ba ile ba mmakala fela ga ba le ba gola ne le convoy tloa mona ya gola go fitla ka go a feta makwana ha mantse ba bona jula ba bona go maponisa ke ya jule bona ne bile ba nna hanno go maponisa anana mohlomong a tlo a tla ka tsaba tsa bona ba gona fela ba tla bona ba hlompe ke bana jama go itsa mo se jalo jolo go bona how this to go tse ba tla pela se bolela South Africa ne se ka tlile mo se itse bona go bolela nnete go tloa mo le bile concert sibu ya bang ntse ba tla mono ba kwato bona ba share tsena yena ha re ke kene go tsena tsa ntlafatso ya setšhaba ntate bobane sena se etseng go ha se le kgatlo la pele se etsahala na ile ka tla o thathamisetsa mo yona go tloa pele go tsena tsa go tso se mo di boletse gona bonyane di kgatlhantse tse se le entse setšhabeng na ke dife ya gola re qadile mane bakweng mane yena mme di bakweng mane ga fitla ga lokisa sekolonyana mo le ja nyana yena mpa wa mantla ja gola ne le go fa bana dieta uniform jwalo go saganyana jwalo yena mme a re tloa mo di bakweng ya ba re ya matedi gona mo di bakweng ha o gopola bonyane ka bo hakanya o ka re ile la dijon tseo le diteng tseo le grocery o ile la ba fa yona o ka hakanya go ya nka hakanya tsa tšhelete ba ka 300,000 ha ba ntse ke yena okay so ka nete ba sentse ba jwalo ke nnete ke ga ntse go tsamaya tsa go tla hlago fumana ngwana ka kae ona kae go gopola gore wena o ntshwara re thusa mme mo mona ke kwali mona yena re fitla ka mo hlopela yena ntse ka mo kolota yena ke ga ba che o sa utlwetse ntate ntse okay yena jwale ha ba ka nete ga feta ya matiti bona ka nete file mane teng ka fitla ga go dula sekolo ga se kopanya hantle sa le sono mmuso lo tsola le mo tse fetang le show mme gona mo ka nnete ya ba jwale ola hla o di ya mafupeng yena ile a tshosa principal mo mme bontsha ba go tlhalose tsena tsa diketsalo tse ding la di etsa bona la go dula sekolo la se ha botsa la go itsela etsa bang hape ala ola ba inya ba kala ka go sa a mo ga mo na ka go sa ba hlaba go yena shaba sasha ba mokete okay ha re tloa ga fofela ma go sinya mo gae ga fitla gae tshwara gae tloela ba tswa fo la mohaela office ga feta ga setlhabo mana ga fitla ga haela gono yena o dula ka ntlo ya yona ntle hampe ha re bua le kentse motho ka ga ntlo le mohaetseng yena ile o terene yana ga go se mo ka yena e haetse motho e haile sekolo bana ba tswa fo e se nna le fa yena jwale batho ba rata go kana go ba re nna se nna okay nna mo ye motla go ke re mathele le benkeleng fela re ya re khutle ga ke re rekise fela re bona ga matheola ke rona ba
is Madia. I flew in from Johannesburg. I found the flight through a social media post, Facebook to be exact. How did you find the flight from Johannesburg to Marseille? Very short, but comfortable. Actually better than I expected for a small charter flight. Was there a reason why you hadn't chosen a competitor? I think for me it was mostly about convenience and effective communication between the airline over email and messaging. Ha se mohemo ye motle re boetse re kgotlile hle re a leboha e tswe le madume le ona ha fele ntate le hlanya re ne re le mane ntate mo ntseng o hlalosa taba ya hona ha le ne se le mateng ke le qeta ha school le rekela bana dijo le ka stena le tsona di uniform nyana jwale na ya ba ho hlaha taba e hlahang ofising ya mobisi wa street Mafeteng hore na teng ya ba ho etsahala jwang ntate ya ba ka nnete mono principal e fumana mohala mono wa rona o entse mokete wa batho ba dikopo bona ba dituto nna mme ka nnete taba eno la batla mo tshwenya mpa ka nnete la ka rata maikemelo a hae nna hobane o la rachi taba ena ke se ikene ka hara yona nna ke bone batho ba dituto ba mona ka ba dikopo ke bona bontate ba hantle ona ba etsang a eno ha ke itse fela nna ke bona batho ba phalletseng sekolo se nang le bothata se tlotseng mmuso ka dilemo jwale ho tla wa mo ha batho ba ithaopa ba boithato le bo botle ebe jwale ho hlaha ditaba tsa mofuta ona mme ka nnete ntate ka taba ena nna ke le motho a se taba e ke itholetsang hobane neng ha o thusa setjhaba setjhaba se fapana ho le taba tsa dipolotiki hobane neng ha ke hane ke mo politiki ha ke ya politiki ke tla politiking ha ke ya tereneng ke tla tereneng ha ke ya setjhabeng ke ya setjhabeng mme setjhaba mane ha o lo kgetha mmala mang o kgetha Mosotho e mong le mong hore ha ba ne ngwana Mosotho kapo mang o bona le ba hantle mme ntse ke le mono ntate wa ka nna ke etsa boipiletso ba hore wa tseba ba etapele ba le eno ha ke mo latetse nna ela ka mo bolella ha ke le hlotse mangela ba bona re dikobo le di party di a fapana nna ha ke batla ho utlwa le mela hao o ka wa qolla bona ditabeng tsena tsa kgotso hobane nna ke motho a ba a hlokang kgotso empa nne ke le kgotso o tlameha ho e qete ho ntho mme le tsa tshebeletso di re thusa ke la ka mo bolella nna ka re ha ke batlele ka letsatsi nna go la hao o ka wa re tholetsa ka hore jwale ho bona le rona re ka ra batla dintho tse bang re ka itshireletsa ka tsona o supa rona etsa hore kaofela re le batho ba dikopo o labela bele hore re be le kgotso o ska re ka ho ba lehlang wa ntshiza ya ba jwale e se le yena fela no ha o etsa boyatso ha o nhae wa ndie mme ka mamela taba tseno tsa hao ke tlo wena hobane ntho ena e bohloko ntate ba dikona hobane nna ke bile ka hola taba tsena haholo ha hona motho a ka ba ntletsa bona politiki ho etsahalang ha o etsahalang le baetapele ba teng hobane ke tollong ya letsatsi hona le hore ha ditaba tsena ntse o kwa morethetho ho ntso etsahala jwang ho ba di diphoso mme diphosong moo o tlo sala o le mong mme le bona bomme le bontate ba tshireletso taba tseo ba di shebe hantle hoba ke tollong ya letsatsi motho o sala le mong
ka le go se mana sa thuana masterata ee mo politiki yena gona le melao le melaya o mo tshireletsa wena ba fitla ba o shishina fela tjenana ba go shaka tlase jwale ha ntse re etsa dintho re ne re di shebe hantle ke ne ke shebile mona ke shebile le bana ba sekolo eng ke rena batho bana ba na le experience e nepahetseng ba rupello hore motho le mo atamela so ha o so bonala la hlanya o sa tshuke taolong ka posela motho a se go pose tshiri ka bote kana go se moka le na le hore go be le oni oni ha ngwe motho ha ikuru ha o sa mamele le ntong go gona go kokobela ke yona ntho ke tsebang go ba e rupelletse ntle le motho o so tshwana go le ke setlokotsebe o so bile o sign no to no yona mo le mmonang fela ha ona ntate ntho tsena tse ntse di bala ke ne ke tsena go botsa tsena hobane ke ntho tse kgolo haholo setjhabeng mme le batho bao e leng baetapele ba bangata di a ba hlola ha ba kgone ho di etsa jwale ha o sheba hona ditaba ka botsona mo dikwang tena di tlo kae o no ka nahana hore di tsa ba matsong a batho ba ka bang le boinahano ba batho ha ile mona re fumane ntse re itshokola teng e re ke re thuse batho ba bang jwale ho mpang ho le teng ke hona ho se kgobo wa hore ke batho ba ditutuma ba entseng tjena ha o kgone hore o shebe ha e bana tsena ke re o batho ba go batho bohle ba le teng sebokeng line a mona le fumana di 400 ha se ntho tse etsahalang tsa ho fa batho tjhelete sebokeng ke ntho ka lang ho etsahala ho aha sekolo ho rekela bana ba sekolo dithepa dieta dijo ntho tsena kaofela ke ntho tse leng hore hangata Lesotho mona la tsaile ha di etsa batho ba hlang ka ntle le bona ba phallelang ba utswang ba fana jalo ha tsena di etswa ke lona ka nqena hape le atetse ke taba ena hore batho ba ke batho ba mofuta o itseng batho ba sa sitwa hore ba shebe ena ba sa sitwa hore ba shebe ena ya tsena tse ba mohlomong di bohlokwa setjhabeng tse leng hore le ha re bua le sebedi entse ha le re la balabela ho etsa 1 le 2 le 3 a zo ba phoso ile ngwe fela ndati a dimpa fela ka mona wa se lapela di tla go etsa go hlala exercise nya o ka etsa dintho tse hantle wa etsa phoso o wane fela mme le qhepe ha le so mona ha o fitla o nka pene la mona o itla ho o tlo ba le eng ke mono e le hore le khepele no so o le shudikela ha o sa bona bohlokwa ba bona exercise go sa sa ka kgona hore ngwana nna tsele pele ka dithuto tsa a iko e le hore ke ya mona mo reng ha ba ndeng yena batho re ha re shebe hobane fela motho batho bana o thuki motho a so ha re sa ithuta o shebana motho yo na o ntsa le sebopong se motho yo ho ji ka bo ho nno le yuang pele o ja o ana ke lana ha ke mona ka hore ba eta pele makobo data e sa go ka batho ba ntse e sa le bona ka ga go ba ka lo bona seopo sa mofuta o wa teng ba qala le bona ba ipotsa bona ebe e fitla ke sa tlo bana tšhelete ka e sa tlo bana tšhelete thusa phatsi gobane jwale go no tlaile ka hore jwale re tlo ya ofising ya go botata jwale re batla tšhelete ka matla go ga matla ka dishuba ene jwale hana ke nana ha ke o ke ta hore re tle ka mo tlwaelo ya ka ke ya hore ntho ha di nyapa itse ke tlele le moifo ha e hobane jwale ka nako ha o etsa dintho ka pontse batho ba sa tshepa e se ba nahana hore no ka nna ba hona le ka khoneng ka mane nga bona hobane jwale ka la ga ba le ba eta pele ba jwalo nnete yona ka nnete yona jwalo ka ba le ba eta pele ba yole ka ntse re fana ka poritsa ke tlo re ke nna le hlala e lo re ke shebile go phadi bushiretse molemo o mang wena le mo e se batho ba ene yole batho ba a se ba ba sheba ba bona no ka le hlala le mona je hana ke no se ba hlalefile go ba ya ba utlwa bohloko ha go e di je ba sheba mona nda ke hlanya go sona le 1 2 3 wa e bona jwale ha o le motho kgotsofalla se wena se tla mo wena o le
se yang setjhabeng ke sa setjhaba Mm. dula fatshe se tekele batho bo phelang le bona o tlo bona hore mono o tla tswella mono nda Ntate ha re ke re tabeng yona eno o e hlalosang yona ka bo yona ena ya batho bo sebetsang le bona ba bonahala ba le bangata haholo ntate, mme ha o wa sheba wa bona hore ke banna ba Basotho hobane ha o sheba dipalo tse ba bileng ka tsona hona mono Matlatsane, dipalo tse ba bileng ka tsona Tlhotse le hona mona o bona ehlile batho ba bangata haholo bo motho o ka nna ngwana hana hore mohlomong kalo ya batho e ngata ha kalo ebile hape jwalo ka ha o itse dikatleho tse bileng teng di etse ka hobane jwale ho kopantswe matsoho. Haeba e le nako e telele ka lo fihlella hona jwale tse ntate le la ho boikopanyo le taolo ke ntho tse kgonehang jwang ko ya kgoneha ntho eno ntate Khashi hoba ka e bona ho kgoneha ba ke mona ntse le tswela pele e kgona ka se o sa mofuta o se sa hore le re taba mmoho o ska nka diqeto wa nkela batho diqeto hobane ntho ena ya ho nkela batho diqeto ke yona e fihlang e etsa batho e feila le gona mona di-party moo ke gona ka nako o tla bona party se kgaoha ka lehare hobane jwale moetapele o nkela setjhaba se se ka lo diqeto setjhaba sena se o file menwana fela hore o se etelle kae mpa kelello ya hao e ska hatikela dikelello tsa batho ba jwale mona ho rona mona le rona hona ka mona ka dikubong ka mo kelello ya ka le ntate Kwete e ska ba hatikela dikelello tsa batho ba re ne re hlomphe batho ba ka morao hobane hore re be mo ke ka batho ba hobane ka motsotso fela ba ka re hlosa ene ba na le matla a uang so hana ke nana le o tsebe ho rona mane hona le committee ene committee ya ha e bapale ha e nix ha e bapale ha e tlotla ere ha e se re dutse mane ha ona morenaka re dutse tafoleng mane jwale ba botsa diposo mo no itse tsantsi o hlake ene o hlake hantle ha o sa hlake hantle ha mama tja a hantle ka khotso e le ntho e nna e ke itholetsang le ho sasa la se re siko le ntate Kwete ho no be jwang hobane ntho eno ke yena a tlanka dikatlo tsena ho ke bona nna ona le re tswalle nama le tona e re tswalla nama le tshehadi hobane thaba se ne ntate Khashi le Basotho se ngata ha bohloko hore bana bonno ba bona mona ke half ya ba benne ba le kwa jwale ba kwana le bona ba ke batho ba nka ka khotsa dikanta tsena kaofela tsa theo e se Matlatsane fela Bloemfontein Gauteng Matatiele hore kaofela ka di khotsa tsa kena mona batla ba re ke za nyi ke ba moetapele wa party ka matlo fela ntse ba bona ntate ka bua twa sa le sa nyewa le sa o batla ba mai wa nketula mme ke ka mokgona ntse ke khuma ke re ntate ntse bo wena ha o so sheba ntate ba bang ba sebetsi mmoho le yena ntate Kabi le bona ka moero ya bona e jwang ha ba ya ba le le hona tla hona mohlomong le ntse le bana ba betsa letsopa ba sebetsi mmoho ko se ditso ba eta pele ka po ka po se ditso ka ona ka po mohlomong le ka hare ho ba hlomphi ba teng ka hona ka mona yena a tsaba ka nnete nna ke motho a tseba mo sheba be le bona ba tseba ke a sheba ha ntle ke a sheba hana ke na ka nnete ke bona moya e le ntho e lengwe o le tjofo mpa fela ke ya hore jwale le ha re le mane ha le nthong ha le Matlatsane o buile ka Tonakgolo le ha le mane nthong Hlotse o buile ka Tonakgolo a re o tla fihla le yona mane mme le shebile ha fihla ka nnete ke shebile ha fihla mme ntse le tlo mo founela re moetapele ho etsa la bona ke batla yo tshwara fela hakalo e tle ha ke bua a ke ga bana ke mo ke a ka le ga ke bua ke re hana ke la nako setse nyana ha o hloka batho ba
ba hlakileng hona re ntse re le tseleng ile ngwe ka ga sekontiri e re kgona hore ke ipane ha ba re 5 re tsebe re 5 ha ba re 10 re tsebe re 10 jwale ho tloha moo ho ya pele ntate maikemisetso a lona ke ho bona le hokae ka mesebetsi ya lona e ntse le etsa maikemisetso a rona e re ke arabe hantle rona ka kobo tata kapo ka terene kapo ka setjhaba ha hle re di akaretse kaofela maikemisetso a rona ntate ke ho bona setjhaba se monongwana ho tlang pele ke setjhaba sena sa mopolitiki la ka ga fapana ka dipolitiki empa ho tlang pele ke setjhaba hobane jwale ha o utlwisa setjhaba bohloko o senyanki jwale re maikemisetso a rona ntate ka shi re kopa Morena Modimo bona ha re thuse mme Morena Modimo ha re thusitse re tla etsa ntho tse tla kgahla mohlomong le motlotleng jwale mpa fela batho ba rona ba etapele ba rona ba dipolitiki hona le bo ba mo fasang teng wa bona hobane nna ke rata ho mohlomong ke re ha ba tlo re ha ile mono re ntse ntwe ya Basotho ke lo bula ke motlotleng le setjhaba sena sa hae gore ke ba tlose tsena tsa hore re bo mang ha go etsana wa motlotli ya ka mana ka tsela ke bula nthina ho le mongwa batho ba go lona mono rona re ka ikopanya ya ba kobo efeng ya ba efeng tla lo ya ka ke hore ntho ngwe le ngwe ke tsitse hobane neng ha ona modimo wa nna ha ona motho a ka tla mona ntate ra dikola ke fuwe mo ke le nna ke pasitse ntho itse hape go rona e re tswalla ha re tswalle le ha iko ha ke so bone hona le ntho e tswalla ka gona le bana ba hae ke so ba re reng mo e bang ho la etsa no ha ke reng se ngwana mo setjhaba se ke se le bone le ba ka etsa ntho tse nepahetseng jwale ha ka ra tshwana ka mai o le na le taba le jwang na le tabe la jwang ya hore mo e bang ho tsaitse ha e ba le neng ho ntsona le tokete ka po ntsona le o kobe tsa morao kwa ha ba le mohlomong maponesa ka latlhanya go wa bona e seng ke ba tlo phela ntweng le bana ba so bana ba tsamaye free e seng ke nahana hore na ke bona ka dintho ke tlo e kgona jwale ke ne ke nahane le ponesa ka mo ka ke nahane le sone ka mo ke nahane motho wa kobo ha gona ha ke tlo ba tsofo hobane jwale ke ntho e itsamaelang nna wa tse jwala ke patli tshitiso nda nda moye motle re fihlella hona mona pheletsong ya ditaba tsa rona tjha o ntso ba ha re se re ya mosebetsing mono ka kotlo hobane ke ne ke nahana hore mohlomong e ntse le bohlokwa hore le keletse ba bana ba utlwa batho ba tswang hona moo boitshupudi moo hona moo ha tletse ke le ditla tutuma fela na qetelo ya letsatsi na ha ba fihla setjhabeng ka ntle ka moo na ba etsa dintho tse kae tse hlolang batho ba ne tshwantse ba di etsa ha kae hona batho ba ba ditutumang date ka jise re ketela nna ke so fihlile mo modimo a ntsa nthusa ke tla fihla go bolela ka nako batho ba nana go tshele lehlanya tšhelete ke a gotla ha ona mo ke kena mo batho ba go bona mo ha bona hele ba tshabela o ba bone nna jwale o kwisisa hore batho ba go Basotho batho ba hae ka ba re ntho ngwe le ngwe re batla go phela so gore o bona e ka ha re na ba ke tseba re ke dintho le tla dimela ha re na ba mmuso ka ga mmuso gore ha ba re lo thula thaba eo re ka ithuta re kopane ka fela bona re kopane o tsala ntse re le bang bona re ka pula tsela mo moye mo tla le ha holo hle re fella hona mona ka dituletse tse kgolo le ditaba tse boneng go tshwaretse tsona ka je nne le go fela re ke go fe hona batho ha ba shaba ditaba tse ding ka ditlo le itseng la hore ke batho ba ditutumeng ke batho ba dikobo ke batho ba bolayang empa na matsatsing ana na ba se ba atelwa ke difeng ba se ba tuma ka difeng
mme re lebile haholo moye motle hle ha re boele re kopane hape bo esa e so khotso ke ketelle ka hore ke re hai qale direne ya kgosi mokata ba e so ka o faela bo mme le bontate ke le rata for life ba jaba thank you. My name is Madia. I flew in from Johannesburg. I found the flight through a social media post, Facebook to be exact. How did you find the flight from Johannesburg to Marseille? Very short, but comfortable. Actually better than I expected for a small charter flight. Was there a reason why you hadn't chosen a competitor? I think for me it was mostly about convenience and effective communication between the airline over email and messaging.